Nah, maka untuk itu, walaupun kita ndak mencalon jadi legislatif semua, Pak, minimal kita umat Islam ini datang ke TPS. Biasanya kadang-kadang 14% orang Islam ndak ikut memilih, dengan dalih mamiliah ndak mamiliah, iduik ak kacuiko jo nyo. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilariak kumbang. Nan ka parak awak ka parak jo, nan ka manggaleh, manggaleh jo, nan ka mangayuah becak, mangayuah becak jo. A gunonyo awak mamiliah? Ini orang berpikiran picik. Ya kan? Nah, jadi bisuak bapak-bapak, kok sakik santan di anak, ndak lamo ka di TPS. Ya kan? Siapa presiden yang akan kita pilih, kita pilih pula partai pendukungnya. Supaya dia kuat.